La toux, la bronchite et l'asthme sont des pathologies pulmonaires fréquentes. Elles surviennent à cause d'un agent pathogène ou de facteurs de risque comme le tabac et la pollution et peuvent devenir chroniques. Ainsi, plus elles traînent, plus la personne malade voit son quotidien impacté. Mieux vaut donc les prévenir et les soulager rapidement grâce à ce remède traditionnel. Il existe de nombreux remèdes naturels nous venant de nos aïeuls. Parmi ces derniers, on retrouve celui à base d'oignons rouges, de sirop d'érable, de miel et de citron. Tour d'horizon sur ses bienfaits et sa méthode de préparation. Les bienfaits des ingrédients: l'oignon rouge, source de potassium, de magnésium, de vitamine C et d'antioxydants dont certains sont responsables de sa couleur. L'oignon rouge est particulièrement bénéfique pour la santé. En effet, il contient des flavonoïdes et des anthocyanines, des antioxydants et anti-inflammatoires. Par conséquent, il permet de lutter contre le stress oxydatif des cellules et les inflammations, qui sont responsables de nombreuses pathologies. Par ailleurs, une étude scientifique a mis en avant le potentiel anti-asthmatique de l'oignon grâce à sa teneur en antioxydants et ses propriétés bronchodilatatrices et immunomodulatrices. Il s'agit donc d'un allié en cas de maladies pulmonaires et respiratoires. Le sirop d'érable composé de magnésium, de potassium et de polyphénol. Le sirop d'érable est apprécié pour son goût mais aussi pour ses bienfaits sur la santé. En effet, il a des propriétés antioxydants et antimicrobiennes. Ainsi, il permet de lutter contre les agents pathogènes, virus, bactéries, responsables des maladies pulmonaires dont la toux et la bronchite. Ayant une forte teneur en vitamine C et étant reconnu pour ses propriétés antioxydants et anti-inflammatoires, le citron est un allié du système immunitaire. En effet, il favorise la prévention et la guérison de nombreuses maladies dont les maladies pulmonaires et respiratoires. D'ailleurs, il aurait des effets bénéfiques en cas de rhinites allergiques selon une étude de cas. Riche en vitamine B3, B9 et C, le miel est reconnu pour son efficacité à calmer les différentes toux qu'elles soient liées ou non à une infection. D'ailleurs, d'après une étude scientifique, une dose unique de miel avant le coucher favorise le traitement de la toux chez les enfants. À noter toutefois que le miel est contre-indiqué chez les enfants de moins d'1 an à cause du botulisme. Par conséquent, ces ingrédients, associés ensemble, permettent d'obtenir un remède naturel efficace contre les maladies respiratoires et pulmonaires comme l'asthme, la toux et la bronchite. Le remède naturel contre l'asthme, la toux, la bronchite et les troubles pulmonaires. Ingrédients: 1/2 kg d'oignons rouges, 2 tasses de sirop d'érable, de citron bio, de taille moyenne, 1,5 litre d'eau, 7 cuillères à café de miel. Préparation. Tout d'abord, faites chauffer à feu doux le sirop d'érable. Ensuite, ajoutez les oignons rouges, découpés au préalable, puis laissez mijoter quelques minutes. Une fois les oignons cuits, lorsqu'ils sont transparents, ajoutez l'eau et remuez. Laissez cuire encore quelques minutes afin que l'eau réduise. Pendant ce temps, pressez les citrons et mélangez le jus et le miel puis ajoutez à la préparation aux oignons. Conservez votre remède dans une bouteille en verre hermétique. Comment le consommer? Prenez une fois par jour une cuillère à soupe du mélange avant le déjeuner. En cas d'infection, vous pouvez en prendre avant chaque repas, soit 3 fois par jour. Mise en garde, ce remède est déconseillé aux personnes souffrant d'allergies aux noix ou au pollen, d'ulcères de l'estomac, de calcul biliaire et du syndrome de l'intestin irritable. De même, il est contre-indiqué en cas de traitement anticoagulant. Let's block ADS, why?